Mienh muoz-doic, lomh nzoih yiem longx. Ih hnoi maaih ziangh hoc duqv gapv norm video. Naaiv se zeiz Zong Guoqv mienh muoz, Guoqv mienh muoz daaih nziaauc naaiv Meiv Guoqv daaih buangh liuz, daaih nziaauc norm mbuo Iu-Mienh taux naaiv Meiv Guoqv 50 hnyangx zipv liuz, ninh mbuo nziaauc liuz norm zipv daaih, ih hnoi norm laangz mingh nziaauc, ninh mbuo daaih taux naaiv mbuo Oroville, Oroville naaiv mbaanc caux jienv baeqc fingx yietc zungv caux jienv mbuo liepc hnyouv mbenc hnaangx daaih zipv ninh mbuo liuz, aengx maaih, aengx daaih nyei biauv nyanc hnaangx lo haaix mingh nziaauc ziex norm dorngx liuz, naaiv Oroville yie ziux duqv daaih liuz, gapv daaih fungx faaux YouTube jiex taaih mbuo yietc zungv mienh muoz lomh nzoih zipv mangc oc. Laengz zingh camv. Mbuo jiez gorn yiem naaiv Oroville mungv naaiv mbaanc nyei biauv nor, ih zanc naaiv yie aamx norm faix bun mbuo yietc zungv mangc. Yie mbuo zipv Zong Guoqv caux Taiv Guoqv mienh caux Faac Guoqv nor, mv baac Faac Guoqv daaih gorngv duqv taux mv taux mv bei. Liuz ih zanc yie ziux deix naaiv ninh mbuo, naaiv naaiv mbaanc nyei biauv oc, naaiv ninh mbuo corng daaih. Naaiv zanc naaiv ziux deix ga'nyiec liuz ziux naaiv gu'nyuoz bun mbuo mangc. Naaiv mbaanc nyei biauv mienh camv, ih hnoi daaih mbenc nyanc mbenc hopv nyei mienh muoz. Yie ziux deix bun mbuo mangc. Daaih nziaauc daaih tengx. Ndau deix auv zorng duqv nzueic, yie ziux dangh ninh mbuo. Yie ziux naaiv zouv lai hnaangx nyei mienh. Mv buoqv, mv deix naaiv yietc zungv zoux lai hnaangx mienh. Ndau wuov, zoux lai zoux hnaangx nyei mienh. Mv gaengh song. Ndau wuov yietc zungv sieqv dorn. Ndau deix sieqv dorn huaav gaengh ka'ndau. Ziux dangh ninh mbuo. Mv dauh naaiv nyei auv nzueic diec. Hnyouv muonz deix yaac zuqc hnyouv mv zorng aac. Mbuo jienv, mbuo jienv, yie mbuo hnaangx tang. Zanc buoqv duqv mienh muoz daaih nziaauc, daaih dangv zipv Zong Guoqv caux Taiv Guoqv mienh muoz. Record liuz daaih, ih zanc naaiv record naaiv, mbuo gunv hnangv nor, waengh naaic naaiv nyei zaux hnangv nor heng heng waengh duqv. Record daaih yie ganh japv lorqc, naaiv daaih dangh yie gorngv naaiv duqv taux wuov mv nzorc record jauv oc. หนึ่ง สอง สาม Mv nzunc naaiv mbuo yietc zungv ndau wuov mangc jienv ninh mbuo taux oc. Ndau wuov jangc dorn yietc zungv daaih naaiv mbuo zuqv mienh mv zuqv mv baac souv maaih jienv ndau naaiv mbuo oc. Haaix dauh ninh mbuo yietv cuotv nzoih daaih liuz nor, mbuox yie mbuo oc, maaih yie naaic, yie naaic cuotv jienv. Zeiz youz aac. Yietc zungv hungh yangh bung, yietc zungv yiem bung nzengc nyei. Meih mbuo souv zunv deix oc, souv zunv deix oc. Ih zanc norm ziangh hoc zipv jienv. deix naaiv dangv zipv. Naaiv yie mbuo yiem naaiv Oroville ih hnoi zipv ninh mbuo Janx-Kaeqv ndau wuov caux Janx-Taiv daaih mienh. Mv maaih dauh dangh gorngv camv mienh nor zipv gau duqv juqv dauh hnangv. Yiem wuov ngaanc wuov yiem huaav daaih. Korv biangh deix njiec ndiev mingh nor. Gorngv mingh gaengh nziex, gaengh nziex gorngv mingh aqv. Mbuo korv biangh deix njiec. Mbuo taux Loz Zingh, Taiv-Guoqv, Zong-Guoqv, Taiv-Guoqv nyei mienh muoz, Liaauc Guoqv, Zong-Guoqv nyei. Dangh wuov zuqc da'nqaang hnangv naaic. Mbuo dorh biauv daaih nyei mienh deix. Bueix ziouc naaic maaiz liouh leiz zanc juoqc nyei maaih louc daaih dangv bueix cien oc. Zinh zaanv weic taux zaanc zuangx nyanc yiem louh, yiem liuz cingx zaac zoih guaav oc. oc. Cen oc, cen oc, jiu nyanc aav, zinh cor nzoih juangc guoqv oc, juangc zoih loz daaih loz ziux Zong Guoqv oc, ziouc yietv youz mouz naaic hungh aac, daaih gunv nyei gouv loz zinh oc, daaih bun nzorng loz gorngv ziouc loz zinh nyei youz, mienh mouz ziouv nyei fouv loz nzueic sin, gaengh zuangx loz yungh kuaaiv loz nyei faam youz, mienh aac, mouz gaax jaaix loz bun nzorng loz ziex loz ziouc gorngv zueiz oc, haengh oc. Faam youz, nyanc aac, jiu nyanc aac, bun mbuo naaic duqv ziex nyei doic oc. Yaac mbuo maaih lunx duqv wuic faang oc, buangh yiem nyienv weic fingx-fingx deix ceix nyanc nzuonx oc, zingh oc daaih duqv wuic duqv faang oc, buangh laengz zingh weic cien sou naaic yaac mv sienx yaac, yaac mv jiex yaac sienx oc, sienx zuov haengh oc daaih taux nquenc hlo hnyangx, nquenc jiangv weic zuangx nyanc maaih ziangh zimv oc, dangh zimv loz nzoih daaih duqv wuic oc, buangh zuangx cien naaic daaih taux naaic nzoih buangh nyei liuz loz nzoih jaax liuz ei houv faang buangh, buangh ginv weic zuangx cien maaih fingx ziux loz daaih deix taux loz-hnyangx nzuonx taux win loz. Laengz zingh oc, mbuo duqv. Taux naaiv maiv nyungc dapc zuiz mbuo duqv tengx sai diuh zuiz naaiv, duqv meih mbuo nyei jangx-zuiz ziouv oc. Mv mbui oc. Ziouc zimv ninh mbuo bieqc daaih, bieqc naaiv biauv zueiz jienv liuz, tengx wuov, ninh mbuo naaiv mbaamc laangh biouv tengx ninh mbuo heuc wuonh. Norm ziangh hoc naaiv bieqc biauv bieqc ninh biauv daaih naaiv dieh zueiz jienv naaiv dieh. Faaux, faaux, mbuo yietc zungv faaux. Norm gorqv-paaix naaiv se faaux lungh nzengc. Nzunc naaiv mbaih longx oc, mbaih, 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 mbaih longx. Maaih longx nyei oc, mv zuqc nor. หนึ่ง สอง สาม Norm naaiv mingh mv nzengc hnangv nor, zuqc hnangv nor. One, two, three, one, two, three. Mbuo ziouc oc, norm maaih zieqc jienv nyei. Mv dangh oc, mv deix ndau wuov. Mbuo mienh muoz aac, mv deix sieqv naaiv ih hnoi zorng daaih zimv wuov Zong Guoqv caux Taiv Guoqv mienh muoz. Mbuo mienh muoz buatc liuz ninh mbuo zuqc laengz zingh. Ninh mbuo baac kouv nyei, ndorm lungh njang njang daaih, beu nqorngv-beu lo haaix, nzaaux sin lo haaix, zoux nzueic, daengc hmien lo haaix. Mbuo yietc zungv. One, two, three. Norm naaiv yie yiem ndau wuov, norm naaiv yie an jienv gorn wuov, cuotv YouTube wuov. Mv duqv cau buoz, cau buoz nor, mv nzueic nor. One, two, three. Okay, mv nzunc yie gorngv สุดท้าย mbuo laengz zingh mbuo yietc zungv jiez sin nziouv nyei nzaaux sin daaih zorng caux nzaatv baeqc mbuonv, nzaatv mbuo nyei, nzaatv mbuo lipstick nzueic nyei. Mbuo ginv dauh zorng daaih nzueic nyei oc, mbuo deix auv. Gorngv yie maaih yie zoux houh saeng nor, yie daaih zuqc longc mbuo nyei lorqc, mv baac yie maaih auv. Yie oix nzengc lorqc zungv. Zingh oc. Aengx i norm baac aengx norm jatv deix, aengx norm mv nangc jatv. Mbuo mv duqv biaux oc. Yie mv duqv yaac duqv, naaic mbuo mingh deix, mingh dorng hnangv. Hnangv nor naaic mbuo daaih duqv, mbuo daaih duqv. Nor meih mv zuqc meih aqv. Zuqc lorqc. Buonv sieqv dorn yiem ndaangc, yie mbuo yiem nqa'haav nyei. Mv haih lorqc, ninh mbuo jangc dorn. Buonv sieqv dorn yiem ndaangc, yie mbuo sortv nqa'haav nyei, mingh haaix nyei. Hnangv nor naaic ninh zuqc ngamv deix mv buatc mienh hmien naaic, zuqc sortv nzapc nzorng, nzapc nzorng, nzapc nzorng haic hengx naaiv. Buatc nzapc nzorng haic. Maaih oc. Maaih oc, one, two, three oc. Aengx haaix nor oc. Gaeqv oc. Aengx haaix nor fatv. Maaih oc. Ok, ok, nor wuov dauh naaiv cuotv deix. One, two, three. Ok. Mv nzunc naaiv mbuo, Mv deix i muonz aac, naaiv jangx wuov, mbuo mv gaengh duqv. Muonz nor wuov. Yie gorngv hnyangx jienv dauh jangc dauh bieqc wuov mbu'ndongx. Yie gorngv taaix ndiev niaa. Gorngv taaix naaiv mangc naaiv. Mbuo jangx mbuo yietc zungv souv jiex deix mv bung maah. Nqaeqv nzengc mi'aqv, nqaeqv norm dorngx mingh jiex deix mv bung bieqc mbu'ndongx wuov. O, yiem biangh mbu'ndongx aqv. Mv deix buo dauh wuov auv-janx caux sieqv-janx, naaiv wuov kuv jangx hlo hnangv naaiv. Ninh mbuo ih hnoi baac daaih zoux kouv nyei oc. Ninh mbuo ndorm nziouv nyei dorng daaih ndau wuov zipv Zong Guoqv caux Taiv Guoqv mienh muoz. Laengz zingh oc. Zorqv heix yie dapv. Mbuo sieqv dorn zorng daaih wuov bieqc oc. Naaiv buatc mv njang lorqc. Ok. Mangc naaiv oc, one, two, three, one, two, three. Yie daaih buatc mv njang lorqc. Naaiv guaax aengv. Ziangh hoc ninh mbuo tengx Zong Guoqv caux Taiv Guoqv mienh muoz nyatv sei jaang. Heuc wuonh daaih liuz nyatv sei jaang. Mv dauh naaiv yiem Janx-Lauv bung fai nyei. Yie taux naaiv yiem naaiv, nyaah daaih naaiv jangx oc, naaic taux wuov yie yiem Oakland 40 hnyangx liuz, yie faaux naaiv daaih yiem duqv 7 hnyangx. Yie njiec Oakland. Meih yiem Oakland daaih naaiv, meih daaih ndaangc maiv? Yie nqa'haav da'yietv, da'faam buonc. Naaiv biauv. Daaih yie zueiz jienv mbuo zueiz liemh miev ndoh. Daaih norm ziangh hoc mienh liemh taux tengx ninh mbuo heuc wuonh oc, mienh muoz naaiv, tengx ninh mbuo ndoh suiz. Deix naaic juangc laangz mienh mv heuc. Weic mv baac ninh duqv mbuo ndoh lorqc. Ndoh jienv mbuo daaih mbuo mv nzuonx. Mienh daaih lorqc, mbuo bun mbuo ndoh liuz oc. Yie mbuo Oroville laangz mienh, mienh wuov laangz zoqc nyei, mv baac mienh zoqc nyei, mv baac dongh hnyouv nyei. Mienh hnyouv jangv nyei, mienh muoz. Mbuo yiem go yiem fatv buatc liuz dinh hnoi daaih naaiv Oroville nziaauc oc, daaih naaiv lorz yie mbuo Oroville mienh muoz oc. Yie mbuo naaiv Oroville maaih fingx zaangc, fingx zeux, fingx bienh, maaih fingx liouh, gamh fingx nyei. Hnoi naaiv yie yiem nyei biauv, yie laengz zingh dongh wuov ninh mbuo daaih tengx mbenc nyei mienh, liuz aengx taux mbuo daaih biaux mienh oc. Mbuo yietc zungv Taiv Guoqv maaih buo dauh, Zong Guoqv maaih buo dauh, daaih bun ninh mbuo zoux ndie. Zuqc haic, mbuo daaih duqv zuqc haic, ih hnyangx, laanh hnyangx mbuo daaih camv deix. Laengz zingh camv aqv. Yie daaih yie lengc jeiv cenv deix daaih laengz mbuo gorngv mbuo mv gaengh daaih nyei biauv wuov. Aengx caux laengz zingh wuov mienh muoz daaih mbenc duqv buo hnoi buo muonz buo baan yiem yie nyei biauv oc. Zeiz nor, zeiz laengz zingh aac, dongh wuov naaic liuz cien nyei biux muoz loh. Taiv Guoqv loh, yiuc cien biux taux loh. yaac mv jiex sienh oc, aaih, taux liuz win fiuv gaux jauv, fai fiuv jauv win yaac mv njang-laangc oc, zuangx gunv yaac mv benx daaih juangc nyeic daaih laengz zingh juangc hnyangx juangc cien nyei ceix ziex lorz ziux ziex yie mbenc daaih taux buangh jienv jiemh gong daaih mbenc kaeqv buangh jienv zuangx lorz nyiemc zoih kuv daaih daaih naaiv mbuo jiu naaic zuangx cien nyei kaeqv gueic jiu i lorz zuqc laengh dangh jiem ninh daaih liuz baeqc nzoih liuz ei lorz ninh fei fuix zoih daaih buangh. Maiv haih gorngv yiem, gorngv nzunc naaiv kuv zuiz oc. Daaih yie mbuox daaih nyei, mbuo daaih doic daaih jienv, jienv nyei diuh maaih, maaih, yie maaih mbuo gorngv nzunc maiv gaax wuov, hnangv naaic maaih daaih gorngv joux waac fai, baac mbuo fai, mv baac gorngv joux dapv jienv mbuo maaih TV waac daaih maah. Laengz zingh. Mbuo maiv gaengh biaux, mbuo yietc zungv nziaauc oc. Mbuo ih muonz nziaauc taux ndau muonz nyei, hoc liuz ninh mbuo cuotv mbuo laangz aqv. Hello, hello. Da'jiex yie haiz mienh setv naaic la'nyingv yaac cuotv nyingv qiex mbuoqv daaih yie haiz jaax horpc nyei nor. Laengz zingh gu'nyuonh Hungh Gorx ninh, mv nqemh gorngv heuc yie gorngv i joux, yie se gorngv caux joux deix aqv. Yie da'yietv tov laengz zingh ninh mbuo i hmuangv hnyouv jangv, hnyouv hepc mv baac hnyouv jangv, zipv gorngv gueix kaeqv yiem go nyei daaih taux mbuo Aa^me^li^gaa deic-bung, ninh mbuo ndongc haaix nyauv ndongc haaix kouv, ninh mbuo yaac zipv meih mbuo bieqc daaih, yie mbuo maiv haih tengx duqv ninh se daaih houc jaax. Aengx caux jienv faam jiex mbuo liuc leiz zipv gueix kaeqv naaiv se yietc norm gong aqc haic nyei. Meih mbuo hnyouv ndaauv, meih mbuo hnyouv jangv, yie mbuo zipv mv duqv, yie mbuo daaih houc jaax hnangv. Se hnangv mienh gorngv, zingh meih mbuo camv-camv nyei ga'sortv meih mbuo. Ih hnoi naaiv se mbuo, ih se lorz nor mbuo longx hnyouv go nyei kaeqv, Zong Guoqv, Taiv Guoqv, naaiv se mbuo maaih kuv fing kuv sokv. Mbuo Iu-Mienh daaih ndortv njiec mv norm deic-bung, daaih naaiv duqv 50 hnyangx, yie nguic domh zuangx nyei gong. Maaih sou cingv taux ninh mbuo cingx daaih duqv daaih. Daaih se hnangv gorngv yietv daaih mangc deic-bung, nyeic daaih mbuo maaih mv norm Iu-Mienh cien, mv haiz nyei. Mbuo Iu-Mienh cien naaiv se mbuo nyei six jeiv. Dorngc mienh naaiv ninh mbuo maaih baeqv fingx. Mbuo Iu-Mienh naaiv mbuo maaih nduqc 12 fingx. Lorz naaiv mbuo se daaih hnangv mbuo gorngv, zoux ndie yaac maiv gaux, nzengc zuqc. Ih hnoi naaiv ninh mbuo daaih jiex nyei mienh se hnangv Waanc Hin, youz mbuo i hmuangv daaih jiex nyei, maaih wuov deix mv gaengh daaih se daauh nzunc daaih. Se mauv jienv gorngv mbuo kaaix hingv bun deic-bung doz-leiz goiv yienc daaih bun hungh hec, duqv bun meih mbuo daaih mbuo cingx haih duqv faang buangh. O, mv nzunc haiz ganh nyungc, zorc dangh haiz mbui deix nyei, zorc dangh yaac mv haiz mi'aqv. Yie lengc jeiv nyei mienh gox mienh, a'hneiv gau, meih mbuo guangc ziangh hoc, guangc zinh guangc nyaanh, mbuo se mauv jienv daaih buangh cien buangh ceqv naaiv. Naaiv norm, mv norm jiex hnyouv, mv norm za'gengh hnamv mienh gorngv a'hneiv jienv daaih, daaih lorz yie mbuo, yie mbuo se maaih haaix nyungc nzaaih camv, yie mbuo ganh zipv mv jiex, yaac mienh gox mienh se bangc faam njiec caux jienv ninh mbuo nanv bieiv nyei gorngv zipv 50 hnyangx, 10 bung nyei kaeqv. Liuz naaiv yie gorqv a'hneiv camv, laengz zingh faam njiec caux jienv naaiv fu'nyuonh fun-gorx meih mbuo zipv njiec yie mbuo daaih houc jienv yiem, caux meih mbuo yaac mv haih tengx haaix nyungc. Mienh gorngv daaix bang siau buh, yie mbuo mv deix naaiv yie mbuo mv haih tengx duqv haaix nyungc, mv baac se daaih mbienx doic. Aengx gorngv setv mueiz gorngv laengz zingh ninh mbuo i dauh domh hnyouv zipv meih mbuo, yie mbuo ga'hlen deix yie mbuo daaih caux jienv yuangv houc. Laengz zingh aqv. Gorngv deix dien waac mienh gox mienh gorngv camv naaic, ninh mbuo gorngv laengz baeqv haic mbuo.